Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kajingnya kajapot hapadeng ke Sorkar Meghalaya bat ke Sorkar Assam kadai kabala saateng de hop house nem bat kabala kenjo ru mentas ka jingjam ya umaumer ubasan post nem kenti kata house nem arajar arpuar nado hadin baka jilla Meghalaya kalayo ya ke jilla ka bapura haga arpu waiterik ubana kala lengkot khat khandai spa hanyo puar. Haga jingya keren bat kilat pathai kuboru Presiden Jong Kesengsan Partai Bharatiya Janata Party uba Ernest Mauri uliyatho uba ka parti kan sebesar banyak syua manu bantau ya ke Sorkar ke Batamai hadin baladap nyo vote hake election ke balalong hake jela Assam. Kat kum ka jingya jong uba Ernest Mauri lada ka BJP kan yok ban bat ya ulakam sensar hapok ke jela Assam kan pensuk syikat dai ya ke BJP nagani ke jela ban let ya keren halor ke jing penbaik no ya upod usam. Mari simti ku State President ke jinglet jurip ke beningkong do ngadai apa ka blok tu awan sipo kan duli ngawan bat UMDC jungi madawan ning do bat ki MDC jungi po jantia ha ka bangi yo snow ya ke jingut jom ki pai ba ki basyong tu jaka nilai ir jom ki mat ba nakaliang do jonga ngala pengkre ki report ngala book appointment ban ya syambat UCM jong ka Assam Andai ngat ong ipi ngaban biang kadai nu COVID te nimla bani kendo poi sa election. Dalam poi election nakaliang jong usiam ka Assam ong yang awong wasmi ai ka poi election ini kendo. Andai kane ki isu nakaliang jong ikum ko parti nu isim kia. Marbi kadon sipun ke jing ang tu po boda. Mdai tam te kathan ko ong pi kathan jengtia. What spori boy what chapo sha was kasiru. Kidon sipun kane hi kamut kandai bandron ka political resolution. Kari banong ka permanent resolution. Ni babon ki basim kini ki isu kadai tang for election. Paro ki political party nganum yo kertek. Paro handai nga keren hagi por la depu kane kadai banong ka permanent resolution. Kabangin ya settle no ya uput usam kang bekipat ba ki basyom hang tu kinom syam jingjingjar ku mulong ta. Kibun ki singe nglayo ngalai ini khmat la jong nglawan bat ngiyo aru report bat kadai ku basisya tan kalian jong ikum ke parti ngiyang scam ba let's say hadin ka atrik mo ngin ya simkhia ya kani bangin ni penbaik no akan kloy tang di pat ba ki basyong apo kapur kinom long ri sok pudung kumolong ta hadin la form the government ki pet kanu government form po sa la da kadai ke BJP le kadang hamha de ki weiru mar kadai ka long pending issue kadai ke isu belarem ha nadu ngiyo extend perkara nabi hadu mentakhlem penbaik upur usam tengi ngismu kiai kani mi kwa ba kan long no daka permanent resolution ni mdei ban suya keren tang bandio kan ko political agenda hoi kumulong mata ngimla bonburit kadon ke dispute apren ka Meghalaya ka Assam kladon ru ke jingi kendo jong ki chief secretary jong bra atli state kladon ru ke jingi kendo hakipor memuswa ki CM Haji Syakla don ka agreement bahaya ka development work omri berkhang la kawan na Meghalaya na Assam handai bos fungsi pat kalong mai i ada kawan ka development na po na Meghalaya ki Assam ki forest dan ki police ki pendik te kane hi ngangan kerja ka de cingtlot tung Sorkar haba ka don ka jinga keren ka ong ba pimdei ban penwit di development tabrai ban penwit Dia menteri, hau put usam na jong mo. Dia pensyai menteri kata kawe. Kabar, pi ke Sorkar jumi lembau Narendra Modi Prime Minister me jumi, uai ya ki yeng segi bodok. Kata ko ba Prime Minister Awas Yojana. Bang sina yeng ki bodok. Balai ke Sorkar jumi kam ai hanong apo akaput. Ai tu beri musyong yang tu ai tu skim kin sina yeng kin rep kin riang hak cukup poru kita iba tur nang teh kinom tur mar gladon gibre usyong tu ngai ngairo ya ka Sorkar nagaran ka ai yang gibre kong khel isna yang po bodar rang bo pu sam jing uskan andrai ni kran ni kai ka wenu ka polisi tu Sorkar ke bendon ke diwan syai umdai man khoput ke abangi pentre haji kala jong monopon penwet
Ano kum lo kata ka bang akwa ka dik sarkar ka ban sim initiative. Habron kum kita jing ya.